Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kaseng National Neutral People mentagasngi hadian baki layu jingtip baladon kawe kakong ya ka balatip kerteng kahilina nengnong ibasyong basa hamau tawar ibalayo ya ka jingpang kabaladon menta palat posnam bat kilamat ya shibun ki jingkerdu da ka jingkamai barit jong ukpa kumta na kalyang jong kaseng kilalej ban ajing arab da ka song pisa bat ukhau katba kilae ya ka ne kalong yeng ki basyam jingjenjar Hagan ka sngi le don ringkaru kit khot jong kaseng ki balai don ringkat na maulai circle na kalyang jong kaseng kila kerparit iki babun balang bakin seubha banwan yarap lem ya kene kalongying ka basyem shibun ki jingjengjar bat khamta mi kinong mikmat baru ya ki bru shimet kat ba kila ai banwan yarap bat kiken hun ba pher te da ngi na lang jong kaseng marsnya yo jing tip hi ba ya kene kalongying pada dapsya kajing haba ngi man haru menta pengan hane dai lagi jong khamat ngire i sai bakadan sha haji ja hapreng kajing amari kimi jong longieng la palat posnem la tiapang te da ngi na kaseng wut kang pan slam te wala yong ibar baret wala ilong ibar tang baret ndre kalong ka miyai ngim semla song kriti wala long ilong ibar baret ndre nga kerpat ba la kumno ya ki badan nam kaman sim sulam kum ya kan kalong yang ba dap sha kajing ya kandu kajing bakra bakan wan ban ailam kati kadiang ketika wan banyarap kat lagi bor like day haki nong mikmat laki day haki seng barang baper laki day kino ki berusimat ki badan kaman sim isnai tengah kerpat bakin wan ai yarap lam kembanging ya yal tim tas kemat tang kita hi nomor ba ka sisin hi ba kami nong kalong yin ka don ha ka jingpang ka yin ka sambar kawai hi pang nong yo barok haj te da ka sim basukia sai sien pat ngakarpat damnya baro ki badan kam sulam makin wan ban no ajing langkat lagi ibor bala ka kalong yin ka pasyang pa bala tiki po posnam